Togochaka segi nonde, ekiagera tochi koreta obokong'u abagusii baito bare kera ase. Intwe togosika abarai bonsi baria bare ase eserekari, nabwo Nyasae obaeire ribaga bagambe, bagambe. Bono intwe nekepindi keria kende tokoboria, bagambe nomorembe nobomo. Lakini abana baminto bare iga iga babonyonka, babokia bagendi. Abagusii omanyete ekero otegete enyoni tori goteba ngwatorere enyoni amaiga. Ni na morore bakogenda gochia aria ase onyonka akare gotenga gochia moino aria. Ntomanyereranetie. Gose bono tari boigo? Mochake amang'ana aya abanto mbare omanyete abanto batogechete gotokorwania sana. Aba bakogamba nobabegete chibesa aa, torwanigwe kera ase, chinde chikoretwa, abanto chakoramana, toetane, torwane, tobe gose ng'aki, aganto kagochia gotoka agasinini, bande bachaka korama onyonka gochia aria, bande bakorama kebagendi gochia aa, bande bakondama gochia aa. Oyio nomobango obo batagete ng'a twatananekane. Abagusii motagete twatananekane ekero bono tokorigia? Tobe amo abanto baminto. Abamura aba ngokaransa ore nabarabwo twagamba, twacha. Neri, abana baminto bari mokorigia oborai, neba nigo abo base, neba nyari bachache iga moino.